posachedwa abantu basilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 24 Septemba 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo ili amaliti Malawi First, ndipo iye wayankhula izi pa 24 Septemba 2024. Audio ya lero ndenda izukira pakati pa usiku isanakwane 12 o'clock. Ndicho linga kuti Amalawi muziwe kuti ineyo ngati president wanu ndili ndi nkhawa kwambiri, ndikulephera kugona. Pena ndikamakhala ndimazifunsa mafunso ambiri kuti makamaka dziko ili la Malawi likupita kuti, koma atsogoleri athu amaganiza mitu yawo imayenda bwino. Ndipo inu zoonadi ndakhulupirira lero kunena kuti utsogoleri umachita munthu kubadwa nawo. Utsogoleri sikupita ku sukulu, sikulankhula chizungu. Ndipo Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa zimene ambiri inu mwina mukasegula maso anu muzagwirizana nane kuti Malawi muno mukuchitika zoopsa. Dziko ili ndi la mamafiya, atsogoleri athu ndi mamafiya. Ndipo ali mafilimu achetu a Clint Eastwood, Money Code Nunu, Love Begins Here. Kapena tikoza kunena kuti ali mabuku. Buku limene ndiloopsa kwambiri, limene munthu inacho kuliwerenga ukhoza kumakathyola nalo nyumba, chifukwa atsogoleri athu afika pena. Ndipo kukanakhala kuti maiko amaphedwa kuti aphedwe basi, dziko la Malawi linayenera liphedwe. Kapena akanakhala kuti zimatheka kuti ndikukabadwisa chinthu china chikakhale dziko chinacho ndikuchitaya, dziko la Malawi lili tinayenera kuti tilitaye likabadwe lina, chifukwa pamene pafikano pothesa nzeru. Inu tangoganizani akuti pakali panopa kuno ku Malawi ati pali makontrakta ena akufuna alande matogeti, akuti boma kuzera ku Roads Fund Administration RFA akulephera kulipira macontractors billions, ati ndalama zawo zimene anamangira matogeti. Ndiye kumafusa kuti ine ndikakhala ndikumazifusa mafuso kuti kodi imene iyi ndi roofing kapena ndi acting iyi, kapena imene iyi akufuna atimenye filimu kapena chani. Ndikufusa mafuso awa chifukwa ine chibadwire sindinayambe ndamvapo kunena kuti macontractors apita kukalanda chinthu cha boma. Pamene ndikuona kuti imene ndi political gimmick, ikonza kukhala political gimmick kuti popeza boma ili ndi la mafia apangana nawo anthu ena ake kuti akavutise kumene kujako alande zinthu zimene zija, ndicho linga kuti achitane fund okha atenge ndalama zija azipereka ku Japan poganizira kunena kuti kunja uku kukubwera chisankho. Ndikufuna ndikuuze na Malawi musegule maso wanu. Kodi akanakhala kuti macontractors amalanda zinthu, ndiye akanalanda zinthu zingati? Kuli macontractors osalipidwa kunja kuno mene alili ngati omanga masukulu, omanga mabridge, omanga misewu. Zatheka bwanji kuti okhawa awawa akanyunumuke ndikuyamba kuganiza zokalanda tollgate yoti ndi chinthu cha boma, ndipo malo amene ajawo ndi protected area. Ife tidayeserapo kuti tikapange ma demonstrations pa tollgate ipo kuti tollgate jaisisidwe, ambiri simudziwa. Tidapanga ndi ifeyo Malawi First, nthawi imene yoyo tili ku CCTV tidapanga zimenezo, ndipo tollgate jaidasika. Tollgate idali yobera anthu amaba pamene paja ndalama zoopsa. Ndikumanena kuti ati galimoto imodzi yaing'ono, kagalimoto kakang'ono izilipira 3.7, minibus izilipira 8,000, ujeni filitani izilipira 15 ni macosta, mabasi 20, matraki 20. It was us who made it possible kunena kuti tollgate ijaisike. Ndipo ndalama zimene zimapangidwa pamene paja ndi ndalama za nkhani.
ndipo siku limodzi tollgate ya Kalinyeke komanso ya Pachingeni amapanga makobiri opsa. Koma ndizoona zimene zikunenedwa zikuti imene si script kunena kuti ati ma contractors ena akufuna alande tollgate chifukwa chosawalipira, yeti RFA yomweyo ikumanga nsewu kunzimba wefe 18 billion. Ndiye lero zikutheka bwanji kuti iwowa akalephere kuwalipira ma contractors? Ine ndikuona ngati ndi script imene iyi. Tinati tifufuze mkatimo tiyase tochi yathu tigulire mabattery a new one. Mufufuze mkatimo mupeza kuti pali china chake chikuchitika chimene Amalawi simukuchiziwa. Chifukwa zikanakhala kuti ma contractors amalanda zinthu, ambiri atalanda. Komanso pa chodabwisa pa nkhani imeneyi ma contractors aonesa kuti afuna alande, koma atone January pay sakulankhula china chilichonse kumfusa nkhani jango izemba. Ndi pamene Amalawi mungaziwe kunena kuti ineyo ine ndi DC ndimaona patali, awa ni mamafia, pali china chache akukambirana kuseriko kuti ateni drama zitizigawana, tilande izi zina zizipita ku Japan, tipange izi ndi cholinga kunena kuti Amalawi tiapushise. Chifukwa zimenezo sizoona. RFA ili ndi makobiri opsa, ndipo makobiri amene apangidwa zaka zimene zikuchokera 2020 kuzafika pano ma tollgate, ndalamazo kumene zimapita sizikuziwika. Akulephera bwanji kuti amene wawa alipire ma contractors? Ziko ili ndalama mafia. Musaiwalire kuti zinayamba chonchi kuja kumachedwa ku immigration, anayambaso chonchi. Immigration company yake ikupanga ma passport, inala kuisa inachita fraud ma procedures. Iyo ndi company tipakana inapita kwa mwana wathu wa nyumba ndi amene akupulinta ma passport. Pakali panopa Bridge Foundation yapereka 7 billion, ndipo timangira zinthu Mombera University, tipanga zinthu ucheni ma mausoleum mwa anthu amene anamwalira, ndipo anthu aja bwino ku Malawi kunoko tinafufuza tinapeza kuti meja inali film. Ayi pakali panopa tikufuna tikagule fetereza, ndipo tapeza company ina yake yabwino mwakuti ndipaja munapezeka ine kuti fetereza akagulidwa ku butchery. Ili ndi ziko la mamafia, ndipo Amalawi musakhulupirire. Ndipo zikanatheka kunena kuti asogoleri athu ndi okumva amakonda ziko lawo. Msogoleri uyu Chakwerayi sanayenere kuyima nawo zisankho, koma Amalawi ndife anthu opepera kwambiri. Timasusukira ma 3000 ma 2000, basi tikalandira zimezi ndiye ndikumaona ngati ziko likuyenda bwino. Ziko la ngongole tikunena pano kuunga kumene apitako anenedwako kunena kuti ngati kuli ziko la ku Africa longongola kwambiri ndalama, limangongola ndalama zokumangoja, ndiye ndi ziko la Malawi limene Chakwera polowa anapeza ojene ngongole ya 4.1 billion. Koma panopa tikunena pano ndalama zonse zakwana 15.5 trillion. Ndalama zonse amangotenga ndikumajera. Panopa ndiye mukampeza minister wa finance akubwera pa MBC TV ndikumazichemerera kuti ziko la Malawi langongolaso ndalama zina. Ndi asogoleri omvesa chisoni kwambiri. Munomo Malawi muno mukupangika maraketi, mukupangika mafilimu, mukapita kuje ni kuncheuku kuli malo ena chakuntonda uku kumene koko kukupangika mafilimu, ndi malo okhawo kumene kuli golide woopsa, ndi malo okhawo kumene kuli ruby. Ndipo ruby amene ndi golide amene akupindulira nawo ndi anthu olemera amwenye ni ma president. Diri imene iti ulula posa chedwa ine ngati DC. Ndipo wina wake ngati sana afe mwina afa posa chedwa pompano chifukwa cha madiru ngati amene wawa akumtonda. Malawi muno mukuchitika mafilimu, ndipo mafilimu ngati ija nkhani ya kulikoma Island. Amalawi anzanga tifuna ndikubwerezereni kulikoma Island ndi kumene kuli katundu wa katundu, kumene kuja kuli oilo. Ngati munamva kunena kuti nyanja ya Malawi mbali ina muli oilo,
katundu wache akuchokera palikoma paja mukamva kuti mazi mmapezeka miyala ya mtengo wapatali malo ache ndi palikoma ndipo apangana okhaokha kuti agulisane aname ngati zimene zijazo ndi akugulisana ndi azungu aku Germany koma ili filimu akufuna kuti zimene zijazo azachita extract iwowo koma Malawi tili sitikunena kalikose tikulolera kuti anzathu okwana opitirira 10 miliyoni akasamusidwe kuchokera ku Likoma district kupita kuchoka ku Nkhata Bay kuchoka ku Chizumulu Island akachosedwe kumene kuchifukwa cha selfishness wa munthu mmodzi ndipo pa malamulo a ziko lonse lapansi palibe ziko limene limagulisidwa ndipo president ongopezeka kuti akugulisa ziko akuyenera apite ku Hague apite ku International Criminal Court akagamulidwe president ameneyo amangidwe life imprisonment koma kuno ku Malawi tinafasa kwambiri kufasa ndipo mukapita ku makanjira mukaone asave anagulisa ziko la Malawi kumene kuja kuli beacon number 18 beacon number 17 beacon number 16 15 14 13 12 pakana 11 mabikoni amene wowo anayikidwa kuchokera kale ndipo aliyense amadziwa kuti malire a Malawi ndi Mozambiki ndi awawa koma tikunena panopa asave ndi madiri wawo anagulisa ziko lija kuchokera mu ziko la Malawi kupita ku Mozambiki Malawi akumakanjira mangochi amene amadalira ulimi kumeneko akumenyedwa kuphedwa yeti ma Mozambikazi akumalowa kuchokera kwawoko kubwera kunoko kumazapanga business palibe amene akuatupya koma boma lathu zonsezo likuona palibe chimene akupanga ndi pamene mungaziwe kunena kuti mausogoleri inde ndi amenewo koma usogoleri uwu ndi patali na kumbali yokuba kumbali ya umafia kumbali ya acting ndipo sotu mwina akanangoyamba iwo acting kusiya naso ndi ifeyo amene timaziwika kuti timapanga drama koma iwo wakanangokhala ma actors eni ma international amene akanakhala kuti akupita nawo ma movie wa pasogolo pakana mwina ndikupita nawo maiko akunja chifukwa apa nde afikapo pokuti pena pache kumakhala kumaganiza kuti koma Malawi akupita kuti ndipo anthu mene akufera anthu mene akudandaulira muno Malawi ndizomvesa chisoni ndaona kalata imene ikuchokera kwa ADC akulilongwe ochita authorize accountant general kuti alipire ma ex-soldiers ma billions yawo ataopseza kuti apita akapange mbindikiro ku Capitol Hill lero liboma la Chagwera alikudikirira kuti anthu aliopseze akaliopseza ndi mademo akaliopseza ndi mavigilu ndi pamene akupanga chiganizo kuti ati alipire anthu pension yawo awatu ndi asilikali opuma amene amafuna apange zionesero mu mzinda wa Lilongwe ndiye alembera kalata unena kuti mademo asapange mavigilu asapange komano apasa ndalama zawo kodi nanga popeza mapensioners muno Malawi alimo ambiri ena omwe apasa ndalama zawo liti chifukwa tu one thing for sure chimene mukuyenera kuziwa anthu asakupempha tu ndalama anthu akutenga zimene zili zawo ndipo nchitido uwu inu aku parliament umene mumauchitawo omafuna kumamusungira munthu ndalama zache osampasa zache akaje yekha amene mmapanga zimene zichifukwa enanu munachita litaya kale munadya ndalama zanu lero limukudya ndalama za ku parliament kumene mmapanga inu madiru kuti biru ipasidwe kumene kummalandira ma 5 million kuti malamulo apangidwe kumene kummalandira ndalama za nkhani ngati kuli anthu okubaso ena ndi iniyo ma members of parliament timayembekezera kuti muzipanga malamulo okomera Malawi okomera anthu osauka but you are not doing this so ifeyo sitizasiya kulankhula ine ndi anzanga sitizasiya kulankhula ndipo olo mutatani mutapanga madiru anu mutapanga maploti anu ofuna kutipha olo kutimanga ine ndikasimuzandikwanisa mwachepa kwambiri mwachepa ndikuthokozeni anzanga antanyiwa muli Malawi momuno mukwera ndege mawa
kuchokera ku Lilongwe Kamuzu International Airport kumapita ku South Africa. Munabwera kuno kuzacheza, taenda limodzi ku Machinga, taenda limodzi malo osiyana-siyana. Ndipo ndikukondwera nanu kwambiri Antanyiwa, mwaonesadi kuti ndinu Malawi wabwino amene mmakonda dziko lake. Mutaona kuti anthu kapena mutamva kuti anthu akuvutika kumachinga, inu ndi gulu lanu la 4 regions munapanga pang'ono kuthandizana ndi Malawi First kupita kukaona anthu kumachinga. Ngakhale kuti inu simunafikeko kumachingako, munalandira mauthenga osiyana-siyana, so Malawi kukufunani madera osiyana-siyana, komanso paja mumati mupita kuchikangawa. Koma tikuthokozeni Antanyiwa, tithokoze a 4 regions pamene Malawi mukuganizira kunena kuti mutitumizireso, mutipasenso chithandizo tikathandize anthu. Ineyo mundilole ndithokoze Antanyiwa chifukwa aonesa mtima wabwino obwera kuno ku Malawi. Choncho amene mungafune kukawaperekeza Antanyiwa, tiyeni mawa lino tikawaperekeza Antanyiwa ku Kamuzu International Airport kumene akukakwera ndege kubwerera dziko la ku South Africa. Antanyiwa ali Malawi momuno ndipo sakubisa, amene akuafuna akhoza kuapeza, koma si nthawi yoopsezana. Anthu akuyenera kumalankhula za kukhosi kwawo. Ndipo ine ndimadabwa kuti mmalimbana ndi anthu ena pakana kumahaka, pakana kumakonzera ziwembu. Ena ife tili Malawi momuno timalankhulira momuno ngati ndi mwano, ndiye kuti ndikuulankhulanso mwanowo usiku ngati uno Malawi momuno. Bwanji osandihaka, bwanji osandimanga, mwandisungatu masiku ochuluka. Izi zomangopha anthu chisawawazi zikuyenera ziime. Police must work professionally. Izi zomangomanga anthu, kumanga mwana wa sukulu kukamusiya kuchiteze police station, nkhani yake wadandaula kunena kuti nyumba ya kwawo yanyowa ndipo nyongolosi zikulowa nyumba. Amayi yake ang'ono amanga bafa, ndipo bafayo ya mazi yake akulowa nyumba mwawo. Ndikukamanga mwana wa sukulu wa form 3 wa mkazi pakati pa usiku, kumuyendesa maliseche, ndikukamusiya ku polisi pakati pa usiku kuchiteze. Ndi nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake mwasavuka. Ena mwa iwo amene zikukukhuzani imfa zachitika mu Juni mukungozizimuka usiku, ndipo simunati mukututumuka mutatuluka thukuta, simunati mumwalira posachedwa pompano. Kupha munthu ujeni magazi ya munthu ndiopsa kwambiri. The DC mwana woopsa kwambiri, sinimaopa wina aliyense, ndimangonena chilungamo Amalawi ndipo ndizayima mopanda mantha. September 2024 paja Bonkalindo mwini wake amati ndi president wanthu kusauka komanso president wa Malawi First. Ndipo lero pa 24 September wayankhula